Allah umat, lahirlah aneuk mulia Nabiullah Isa Ruhullah. Ikheun lé ureueng, "Ahai Maryam, kah kamoe tinggai, ka na aneuk bajeue pajan keuh?" Geuseuôt lé Bunda Maryam. Peue geuseuôt, "Walam aku minal baghin." Lôn kon biet lôn tée lôn. Hana lôn meuzina lôn. Jangankan lôn, lôn jak meuzina, teuseuntoh lé ureueng agam lôn hai lôn, hana galak lôn. Tapi meunyoe han pakon jih ka na aneuk, ka tanyong bak aneuk manyak nyang na lam likot lôn. Geuseuôt aneuk manyak lam likot nyang mantong umu barô 7 uroe. Peue ikheun? "Asyhadu an la ilaha illallah wa anni Isa Ruhullah wa Rasulullah." Lôn beusaksi dak ada Tuhan keucuali Allah. Ku beusaksi aku ini Isa, Ruh Allah. Aku ini Isa, Rasul Allah. Lheueh nyan hana peugah haba lé aneuk manyak nyan. Kok hebat Nabi Allah Isa nyan. Di na hebat, ureueng udeb maté leupah jipeuudeb. Wah, ini. Miseue lam gampông nyoe na ureueng maté, beudôh geuchik jak peugah, "Ya Nabi Allah Isa, ureueng rumoh pulan ka maté." Beudôh Nabi Isa geujak geuduek, ureueng udeb langsong, ureueng maté langsong udeb keumbali. Hebat tak? Cukup hayu ureueng. Tapi walaupun hebat sebegitu besar Isa Ruhullah, tanyoe ureueng-ureueng nyang udeb di luwa daripada Baitul Muqaddas hana wajéb ikot aturan Nabiullah Isa. Meunan cit Nabi Idris, meunan cit Nabi Zakaria, meunan cit Nabi Lut, Nabi Lut. Agama nyang jeuet ba hanya khusus keu ureueng Jordania jinoe nyang dipimpin nanggroe nyan oleh Raja Abdullah II. Meunan cit Nabi Yakub keu ureueng Madian, ureueng Suriah jinoe, ureueng di Mesir hana wajéb ikot Nabi Yakub, Nabi nyang suci Muhammad Rasulullah. Kheun Nabi, "Ya ma'syaral jinni wal insi, inni rasulun minallah, ursiltu ilaikum jami'an." Wahai bansa jin dan bansa manusia, ulôn tuan nyoe Rasul Allah yang diutuskan kepada seluruh bangsa jin yang udeb di bawah langit nyoe. Yang diutus oleh Allah Rasul nyoe lôn nyoe seluruh umat manusia, baik ureueng nyang udeb di Eropa Barat, Eropa Timu, ureueng nyang udeb bak teumpat teubiet mata uroe belahan timu kawasan Jepang. Ureueng nyang udeb di kutub utara kawasan es, manusia nyang hidup di kutub selatan bak binéh langét dalam bunoe, wajéb jipatéh lôn nyoe Rasul. Siapa pun yang percaya aku Rasul, selamat bak neraka uroe akhirat. Siapa pun tidak percaya, dia akan kekal dalam neraka di hari akhirat. Maka mak ayah sekalian, Rasul Muhammad adalah merupakan manusia pilihan di antara manusia-manusia pilihan. Maka banggalah tanyoe uroe nyoe, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas." Kalian, hai manusia akhé jameun, merupakan orang-orang yang paling baik yang dikeluarkan oleh Allah pada akhir saat-saat ini. Maka lôn peugah bunoe tanyoe ureueng Islam, tapi Islam na deungoe. Tateupeue teuh Islam. Pajan tateupeue teuma Islam tanyoe? Watèe muda geutanyoe umu 10 geumiyueb ngon mak, ngon yah. Leubeh bak 10, jak jeuet beuet kadang bak balèe bulan, bak balèe puléh. Na tajak, hana tajak, imak ngon yah tanyoe hana peureulèe teupeu. Peue tapeulaku watèe uroe, peue peulaku watèe malam, mak ayah geutanyoe dulu-dulu, hana peureulèe teupeu. Apakah aneuk tanyoe ipiep sabu? Lagèe Pak Camat peugah bunoe, apakah imeukat tramadol, barokon jiék Chevrolet, jinoe jiék Fortuner? Hana peureulèe teupeu. Umu jih 22, 23, 24 jih meugawé. Droe hana itu'oh kiblat, droe hana itu'oh agama, icok aneuk gob ipeusesat dalam keusesatan jih, icok aneuk inong gob ipeugah keu peurumoh. Ka keusibok ngon uli-uli peurumoh di malam. Peurumoh hana gèt, hana gèt putéh, ya suntik dah putéh. Peurumoh iboh punggong agak lipéh, isuntik naik beudôh nak cah punggong. Lagèe peue? Mana aneuk droe? Jadi, meusambong-sambong, meusambong-sambong keusesatan, meusambong-sambong kebodohan, meusambong-sambong batil, meusambong-sambong batil. Sehingga meutaeu teuk meugreb na jamaah nyang meulasah. Lhèe, dua, peuet, limong, 10, paleng le, paleng le. Taseumayang di meuseujid Peurugoe, meunyoe tiep na ureueng, watèe taseumayang di meuseujid Peurugoe. Seumayang meugreb, payah tapeugah nyan kon peunoh di Peurugoe. Taseumayang Isya, payah tapeugah adak kon peunoh di meuseujid Peurugoe, payah tapeugah paleng tidak kon 10 boh saf. Uman teungku droeneuh fitnah, hana lôn fitnah, lôn Isya, hana lôn lé lôn teungoh. Sampai dia di sini. Hana leubeh dua boh saf. Hana leubeh. Pakon hana teupeue jih ureueng nyang mendengar akan hayya 'alas shalah, hana teupeue jih. Hayya 'alal falah, hana teupeue jih. Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Bagah-bagah keunoe. Bagah-bagah keunoe. Hai ureueng-ureueng nyang akan meureumpok keumeunangan. Hana teupeue jih. Jadi seumayang dua boh saf, lhèe boh saf boleh. Tipe aneuk dia, aneuk si Muslim. Aneuk si mukmin, ma Islam, iya Islam. Jadi bukan orang di luar yang menghantam Islam, Islam itu sendiri yang menghantam akan Islam. Mak ayah sekalian hamba Allah, sidang jamaah maulid yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe kon konteks salah, sablah konteks. Tapi keu udeb nyoe kiban, keupeue udeb? Padahal Allah sudah berkata, "Wa ma khalaqtul jinna wal insana illa liya'buduni." Tidak pernah Kuciptakan bangsa jin dan bangsa manusia, hikmahnya kecuali untuk menyembah akan Aku. Meunyoe lagèe nyan gaya bahasa Quran, cuma Kuciptakan bangsa jin dan bangsa manusia hanya untuk beribadah menyembah Aku. Tapi karena aturan agama hana tatu'oh, sehingga lôn tanyong ilôn bak ureueng droeneuh, keupeue taudeb? Iyo. Teuntèe kan, geutanyoe keupeue taudeb? Untuk makan. Keupeue makan? Untuk udeb, ya kan? Keupeue udeb? Untuk makan. Keupeue makan? Untuk udeb. Keupeue udeb? Untuk makan. Keupeue makan? Untuk udeb. Keupeue makan? Lagèe dia tanya, peue moto? Moto giléng. Peue giléng? Igiléng jalan. Peue jalan? Jalan moto. Peue moto? Moto giléng. Peue giléng? Igiléng jalan. Peue jalan? Jalan moto. Peue moto? Moto giléng. Peue giléng teuma? Giléng jalan. Peue jalan? Jalan moto. Peue moto? Moto giléng. Peue giléng? Giléng jalan. Peue jalan? Jalan moto. Bukan habéh-habéh. Apa tahu? Kon. Keupeue udeb? Neujaweueb, udeb untuk makan. Keupeue makan? Untuk udeb. Keupeue udeb? Untuk makan. Keupeue makan? Untuk udeb. Saban lagèe udeb keubeue. Tadeng bak keubeue, hai keubeue, keupeue ka udeb? Untuk makan. Keupeue makan? Untuk udeb. Keupeue ka udeb? Ka untuk makan. Keupeue makan? Untuk udeb. Manusia saja lagèe nyan. Keupeue makan? Untuk udeb. Keupeue udeb? Untuk menyembah Allah Subhanahu wa Taala. Lagèe nyan Tuhan udeb. Jadi para hamba Allah, karena tanyoe ureueng Islam yang tidak Islami, lôn keureuja bak dinas. Bak dinas di Bireuen, apakah lôn pejabat eselon 1, eselon 2, di Bireuen atau Lhokseumawe atau di Banda Aceh, ilôn ka kon gaji droe lôn pajoh, ata-ata ka lôn terima. Lôn 5 thôn lôn keureuja bak dinas. Pakiban cara gaji lôn hanya sibuleuen 5 juta. Lam 5 thôn lôn keureuja, lôn peugöt rumoh lôn 3 miliar. Pat péng nyan? Kiban cara lôn bloe moto keu peurumoh, lôn bloe moto Alphard. Pat péng tu? Meunyoe kon péng masyarakat tapeungui. Jijaweueb. Nyoe bukon. Takheun nyoe, pih nyoe, takheun kon, cit nyoe memang. Sabab cit takali-kali, 5 juta sibuleuen, tapajoh hari-hari padit. Meulôn nyang hana péng, nyang hana keureuja, hai pih 5 juta lôn pajoh. Na peurumoh lôn, na aneuk lôn, na HP lôn, peurumoh lôn na HP, aneuk lôn na HP. Aneuk lôn ijak sikula, aneuk lôn ijak beuet, hanseb 5 juta tapajoh péng sibuleuen. Péng hana, tapi sép hana. Pakriban cara jih na gaji 5 juta, ék peugöt rumoh 2 miliar. Ék bloe rumoh mewah keudroe saboh, keu peurumoh saboh, keu aneuk saboh. Meunyoe bukon péng negara ijok, pane péng? Itulah orang-orang Islam yang telah sibuk dengan dunia, akhir cerita hati jih gelap. Watée saat hati sudah gelap, maka tidak keluar dari hati akan cahaya kebenaran. Coba perhatikan, mak ayah sekalian. Perhati. Oh, ban tacok bak HP, ban tacok bak HP, tak itu padit droe penduduk Palestina. Perhati. Bèk karu, ya, ya, tu bukan, ya, bèk karu. Hana ramé awak Palestina, bacut ureueng 6 juta. Tapi penduduk Gaza 2,2 juta. 2,2 juta. Di samping Gaza nyan pula Arab Saudi, Qatar, Bahrain, Algeria, Kuwait, Irak, Mesir, malah Mesir deungon Gaza lagèe jalan blah noe ngon rumoh blah noe. Nyang pantong. Ureueng Gaza nyoe, mak ayah sekalian, teuntra jih cuma hanya sekitar 80 ribèe droe. Siap imaté awaknyan demi Islam nyang beuna. Hana soe bela. Hana soe bela. Bos, bos. Kamoe udép hanya untuk meninggikan akan agama Allah. Ka meunan peugah lé Abu Ubaidah, juru bicara Hamas. Hidup dan mati kami untuk Baitul Muqaddas, Masjid Aqsa, tanah yang disucikan oleh Allah, tanah yang diberkati oleh Allah. Hana soe bela. Padahai syara jih awak Qatar saboh ma saboh yah awaknyan. Awak Bahrain saboh ma saboh yah. Awak Mesir saboh ma saboh yah. Awak nyan kandang mantong, igem-igem keudroe. Igem-igem. Na kaya Qatar, cukup kaya awak Qatar. Cukup kaya. Jalan mantong ngon kama rumoh geutanyoe lagak jalan awaknyan. Cit bak HP nyan bukan. Yahudi nyan dibantu lé Perancis, dibantu lé Jerman, dibantu lé Inggris, dibantu lé Amerika. Awak nyoe hana ramé. Maka dari itu, mak ayah sekalian, mungkin jameun, mungkin jameun di Baitul Muqaddas nyan seperti para pahlawan-pahlawan Nabi. Hai that teungku ureueng di sinan, hai that. Coba perhatikan, mak ayah sekalian hamba Allah. Sidang jamaah Maulid yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Dalam Perang Badar. Dalam Perang Badar, Nabi geujak pakat keu Perang Badar. Oh, takheun Perang Badar nyan buka. Perang Badar, perang bak saboh gampông. Itu gampông nyoe meunasah peue? Meunasah. Hah? Blang Keudè. Nyoe gampông Blang Keudè. Takheun laju Blang Keudè nyoe bèk Blang Keudè, Badar. Nan gampông Badar. Di seukeuliléng nyoe, blah nan arah lapang, arah nyan Samudi, arah nyan Cot Tupak, ya kan? Seukeuliléng jih, ya. Jadi bak keudè lapang, sampai trok keudè. Nyoe mandum-mandum krueng, krueng. Seukeuliléng jih krueng. Gampông Badar bak teungoh-teungoh meunasah Blang Keudè nyoe. Jadi Nabi di Madinah geukheun bak teuntra, "Hai teuntra lôn, hai Ka'ab Al-Ahbar, singoh tanyoe tajak muprang." Gata peugah. Geutanyong lé Ka'ab Al-Ahbar, "Satu lawan padum?" "Satu lawan 300." "Siap." Tanyong Abu Ayyub, "Abu Ayyub, ikah ka tem jak muprang singoh, padum droe lawan?" "Satu lawan 300." "Siap." Tanyong bak ureueng laén, "Lôn han siap." Tanyong bak ureueng laén, "Lôn han siap." Dudoe tanyong bak Abu Musa, "Droe Abu Musa siap?" "Lôn siap." Peusapat ureuëng-ureuëng siap, 313 droe. Na riwayat lam kitab, 317 droe. Beudôhlah 313 droe, beurangkatlah u gampông nyoe, gampông Badar. Rupanya para hamba Allah, krueng nyang na bak gampông Badar ka dikuasai oleh kafé laknatillah. Meugali laju, sidroe ureuëng Islam, 300 droe lawan, padum droe keu awak kafé preh teuntra-teuntra Nabi. Watée saát trok keunan bak krueng, kheun Nabi, "Tanyoe hana tajak bak krueng, karena krueng ka dikuasai oleh musoh." Bicara Rasulullah, geukheun lé sahabat, "Tanyoe tapiôh bak gampông jih." Trok keunan bak watée Maghrib, geukheun Nabi, "Nyoe awak gata bandum bék teungeut meusidroe, meusidroe bék teungeut." Jeuet. Peugöt tenda lagée nyoe, macam tenda lagée nyoe, Nabi geuéh lam tenda dua Abu Bakar. Panglima prang Sa'ad bin Abi Waqqas geudong bak pintoe tenda. Ubé nyang na teuntra-teuntra laén 311 droe, 300 padum, 311 droe teuh jaga-jaga, hana teungeut. Malam ijak aju, poh 8, poh 9, poh 10, poh 11, poh 12, poh 1, poh 2, poh 3, poh 4. Poh 4, teuntée kan poh 5 peuboh. Poh 4 malam, mandum-mandum teuntra Nabi teungeut, teumasok panglima prang Sa'ad bin Abi Waqqas. Padum umu Sa'ad watée nyan? Beliau mantong usia beliau 18 thôn. Cukup muda. Sa'ad han ék lé geupeutheun reubah bak pintoe tenda Nabi, mandum teungeut, teungeut. Rupanya dalam teungeut na keujadian cukup aneh. Peue keujadian aneh? Jagalah Sayyidina Ali. Ban jaga, "Astaghfirullah, la ilaha illallah." Pakon teungeut? Nyoe kiban cara nyoe? Nabi geupeugah han geubri teungeut, rupanya lôn ka teungeut. Bak geukheun astaghfirullah, jaga Khalid bin Walid. Pakon teungeut? Jaga lom Abu Musa, pakon lôn teungeut? Jaga Abu Ayyub ilôn, pakon teungeut? Jaga ureuëng laén, pakon teungeut? Utsman ka jaga, aduh, pakon teungeut? Peue keujadian? Rupanya geukheun lé Khalid bin Walid, geukheun lé Abu Musa bak Sayyidina Ali, "Wahai Ali, lam lumpoe droeneuh nyoe peue keujadian?" Geukheun lé Ali, "Lôn meulumpoe, lôn peugöt hubungan badan deungon sidroe ureuëng inong cantik luar biasa. Lôn ka meujunub." Kheun Abu Musa, "Ilôn pih lagée nyan, lôn meulumpoe, lôn éh ngon dara barô cukup ceudah rupa. Lôn ka meujunub." Awak laén peugah lagée nyan, awak laén peugah lagée nyan, awak laén peugah lagée nyan. 313 droe teuntra Nabi malam nyan meulumpoe éh ngon dara barô dalam teungeut. Keu ka meuramah. Keu ka meuramah. Kiban cara tamanoe siat teuk suboh. Lheueh suboh tanyoe akan tamuprang, kiban cara? Mak ayah sekalian, hamba Allah sidang ceuramah Maulid dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Akhé ceurita, beudôh teuk ubé nyang na manusia, jak lapor jak peugah bak panglima prang. Ban geuyue panglima prang, rupanya bak pintoe tenda pih teungeut, pugoe panglima prang. Ban jaga Sa'ad bin Abi Waqqas panglima prang, geukheun, "Astaghfirullah." Meuramah di akhé droe. Tanyong pakon, apa pun pakon droe, dalam lumpoe teujadi hubungan badan ngon ureuëng inong tari rupa. Nyoe keuh nyoe, hai panglima prang, kiban cara ka meuramah keu padub. Tamanoe hana ié, meukaru di luwa, karu teuk. Dalam karu geuthée Nabi lam kama. Watée ban geuteubiet Nabi lam tenda, geumat Abu Bakar, "Ya Rasulullah, nan tukon pakon masalah awak nyoe karu di luwa?" "Hana," kheun Nabi. "Awak nyoe ka tapeugah han tabi éh. Rupanya di éh, ka lheueh lôn peugah han lôn bi éh, syaitan akan jitamong lam lumpoe awak nyan, ipeurupa wanita tari, sehingga emosi tuboh, sehingga ka junub, hana ié, pat tacok ié." Geukheun lé Abu Bakar, "Bék beungéh Rasulullah, ilôn pih meuramah." Hah? Ilôn meuramah cit, ilôn pih meuramah. Rupanya Abu Bakar pun lam tenda ngon Nabi meuramah bak malam nyan. Nyang hana meulumpoe nyan keuh Nabi. Teubiet keu u luwa tenda, beuôt jaroe u langét mandum-mandum, geuklik keu Nabi, "Ya Rabbi, wa bi izzatika wa jalalika wa karamika." Oh Tuhanku, demi kemuliaanmu, keagunganmu, kehebatanmu, anzil alaina ma'an liyutahhiruna bihi. Ya Allah, turunkanlah air hujan kepada kami, supaya kami dapat mempersucikan diri, badan-badan kami. Kamoe ka meuramah lam bunoe. Hana lôn peugah bak sahabat, hana lôn piké, hai patéh, wajan teungeut. Geupeutrön teuk ié ujeuen mak ayah sekalian, meugunong-gunong, meugunong-gunong. Manoe junub dalam poh 4 nyan, ié nyang hana taeu, óh lheueh nyan seumayang suboh, ié untuk muprang ka na keumbali, singoh beungoh 313, kheun Nabi, "Fajhidu, faqtuluhum, hatta tasyhadu an la ilaha illallah." Berperanglah kalian, wahai tentara-tentaraku, tentara pilihan. Berperanglah kalian sehingga mereka, bunuh kalian, bunuh mereka semua, sehingga mereka mau mengucapkan kalimat syahadat, "Tidak ada Tuhan kecuali Allah, dan aku ini Muhammad Rasulullah." Jimuprang tentara Badar, satu lawan 300. Soe keu teuga that beuna, Teungku? Tanyoe ék lawan. Tentara Nabi ék lawan, ék lawan. Nyang ban hebat tentara Badar. Maka geukheun teuk, orang pertama masuk surga, itulah tentara-tentara yang berjuang dalam perang-perang Badar. Hana deungoe lé, ya. Hadirin wal hadirat, muslimin muslimat, nyang cukup udeb, udeb. Abu Zubaidah, Abu Zubaidah bin Jarrah, cukup udeb. Gobnyan ban lheueh geumeukawen mantong peuet droe ureueng inong di kota Madinah. Ban lheueh geumeukawen peuet droe ureueng inong kota Madinah, tapi gohlom geuwoe u rumoh, reuncana neuk woe u rumoh eunteuk malam. Eunteuk malam woe bak rumoh inong A, malam singoh woe bak inong B, malam lusa woe bak inong C, lusa raya woe bak inong D. Rupanya geujak Nabi, "Abu Zubaidah, na lôn Rasulullah, gata sidroe aneuk buah lôn nyang gagah. Mata gata cukup tajam, leubeh tajam mata gata ngon mata keuleung. Leubeh tajam mata gata deungon mata peudeueng." Lalu kiban Rasulullah, "Gata bèk tawoe u rumoh lam padit malam nyoe jeuet." Kiban Rasulullah, bèk lôn woe. Salah lôn peugah, kon Abu Zubaidah, Abu Qatadah, Abu Qatadah. Bèk tawoe Abu Qatadah jeuet, pakon Rasulullah? Karena ayat prang ka treun. Meunyoe gata han tajak lam prang, lôn takot prang tanyoe akan gagal. Meunyoe gagal prang Badar, maka Islam han iteumé miliki lé geutanyoe, han iteumé miliki lé aneuk cucoe-cucoe geutanyoe, manusia masa nyang akan. Tanyoe hana teumé udeb lam Islam seandainya gagal dalam prang Badar. Kheun Abu Qatadah, "Ya Rasulullah, peurumoh lôn ban peuet droe badan ka jipeuharôm deungon bèe wangi, ipreh troh lôn tuan woe. Pakiban cara lôn ka neuhalang untuk woe, teuseurah bak droe Abu Qatadah. Meunyoe droe han tajak lam prang, maka tanyoe han beurhasil tamuprang. Karena satu lawan 300." Abu Qatadah meuléng-léng di mata, siap demi agama, adak beura-barô asoe syeuruga, lôn teutap han lôn woe padum-padum malam. Abu Qatadah geuasah mata peudeueng, beudôh beurangkat, sidroe awak muda barô 17 thôn. Beurangkat. Watèe saat teujadi prang cukup dahsyat dalam prang Badar, mak ayah sekalian. Karena lagèe lôn peugah bunoe, satu lawan 300. Rupanya pusu panah iseurang, tuboh Nabi iseurang, iseurang, iseurang. Abu Qatadah sibok bak tangkih-tangkih akan aneuk panah bèk keunong bak muka Nabi. Akhé ceurita, salah bak tangkih lé Abu Qatadah, keunonglah aneuk panah bak mata Nabi. Bak apa? Bak mata Abu Qatadah. Teusuet aneuk mata keunoe rhot ateueh muka. Meugeuklik Abu Qatadah ubé raya. Geuklik Abu Qatadah, mak ayah sekalian, cukup raya, ureueng tahe ganteng, aneuk mata ka geumat ngon jaroe. Sira geukheun, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, mata lôn ka teusuet." Bak lôn peuseulamat, bèk keunong aneuk pusu panah bak mata droe. Mata lôn ka teusuet. Pakri, pakri. Ikheun lé Abu Qatadah. Sedangkan Nabi jiôh posisi deungon Abu Qatadah bak watée nyan. Geukawök lé Nabi, "Hai talak, ya Aba Qatadah, keunoe plueng bagah-bagah." Keunoe. Jadi Abu Qatadah aneuk mata ka teuthot ubé raya keunoe luwa, geumat ngon jaroe. Geukheun Nabi, "Ka saba Abu Qatadah, ka saba. Syeuruga jipreh kah, ka saba, biarkan mata kah buta sebelah." Hai, hai. Ya Rasulullah, droeneuh kon teupeue. Lôn nyoe sidroe peumuda Madinah nyang paleng gagah dan tampan. Wajah lôn cukôp lagak, badan lôn cukôp keugar, lôn ureuëng idaman ubé nyang na kawöm-kawöm wanita. Ban peuet droe inong ka lôn meukawen, mandum-mandum ilakée meukawen deungon lôn. Teupaksa lôn meukawen ban peuet droe wanita-wanita hebat di kota Madinah. Pakri Rasulullah, watée lôn lakée peuet droe peurumoh lôn, mata lôn mantong göt. Masa saát óh lôn woe, aneuk mata lôn peujeuet bak peurumoh. Otomatis peurumoh lôn hai tueng lé lôn. Lôn yakin Rasulullah, Allah pasti geubri syeuruga keupada lôn, tapi sayang, peurumoh lôn akan keucewa. Meunan ya Abu Qatadah kheun Nabi, ya, ubat keunoe mata. Geucok mata Nabi, "Bismillah, wa billah, wa minallah, wa ilallah, wa alallah, wa fillah, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Geuculok, pliu, geuculok bak ateueh aneuk mata. Rupanya aneuk mata lé geuculok lé Nabi balek. Geukheun Nabi, "Seulamanya sampai kah óh tuha singoh hai Abu Qatadah, mata siblah akan sapu, mata nyoe sampai ngon maté han buta-buta." Sempurna puléh mata Abu Qatadah. Geukheun teuk, "Ini hadza mu'jizatun lin Nabiyil Karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nyoe mukjizat Nabi, mukjizat nyang paleng mulia nyang Allah bri keupada Nabi Muhammad nyang sangat mulia. Jadi, mak ayah sekalian hamba Allah, 313 droe teuntra Nabi, sikhan uroe hana trok, ék geumuprang, anco teupeurô, kafé laknatillah, anco jeuet. Takheun lé geutanyoe, bèk karu-karu nyoe, bèk karu-karu. Takheun geutanyoe, Teungku, nyan ceurita jameun. Beutôi kan? Nyan ceurita jameun. Jinoe pat? Pat toh umat Nabi nyang beuhe lagèe rupa? Pat toh? Seulamanya akan na. Tuhan sudah berkata, "Walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar." Umat-umat Nabi nyang ikot Nabi, jiikot pit-pit, mereka sangat keras kepada orang-orang kafir. Na, na, han tapatéh deungon beureukat, uroe nyoe ka tapatéh. Ibeudôh aneuk muda yatim piatu, mak hana lé, ayah hana lé. Deungon juru bicara jih adalah Abu Zubaidah di nanggroe Gaza uroe nyoe. 18 thon, 15 thon, aneuk-aneuk dara hana teumeung boh cilak, jiikat keuieng, jiikat boh dada, jimeurunoe cara meulhö, jimeurunoe cara muprang. Awaknyan 313 droe, itamong rot terowongan, ipeugöt terowongan inong agam, 313 droe, iseurang awak Israel lam kota Israel. 313. Cukup beuhe. Ipeugah lé Benyamin Netanyahu, 1400 maté awak kamoe. Bohong beulaka. Ipeugah lé Muhammad Hussein, bohong. Pane 1400? Nyang jeulaih, 4400 droe tewas buet teuntra mujahidin 313. Teuntra mujahidin tanyoe mantong lam Israel ka syahid tujoh droe, 306 droe hana mupat. Nyang keupat hayu. Bèk tapeugah nyan bohong. Jameun nyoe ureueng Islam cukup teuga, geupeuleumah bukti lé Allah uroe nyoe jeuet Gaza. Jadi, lôn peugah mak ayah sekalian, tanyoe seulama nyoe udeb dalam Islam, aturan Islam hana. Tapi geutanyoe udeb lam Islam lagèe udeb ureueng luwa Islam. Ureueng luwa Islam udeb meunoe cara udeb jih. Ban lahé aneuk, ibimbing aneuk, ban rayeuk, ijok sikula jih. Ijok SD, abéh SD, ijok SMP, abéh SMP, ijok SMA, abéh SMA, ipeukuliah perguruan tinggi. Kadang-kadang icok bagian berarti bagian peugöt teungeut, atau jurusan peugöt honda, atau jurusan mesin. Kana péng, bai kana péng, imeukawen. Oh, ka péng kamoe dah yue. Imeukawen, oh, ka meukawen, na péng, ipeugöt rumoh. Leubeh péng bak peugöt rumoh, ibloe moto. Ya kan? Nyan aturan kafé udeb. Tanyoe ka lagèe nyan uroe nyoe. Tanyoe ka lagèe kafé udeb uroe nyoe. Aneuk geutanyoe tamat SD, SMP, tamat SMP, SMA, tamat SMA, tayue jak kuliah. Abéh kuliah, jak tumpah meukat satria balèe. Kan padat kan? Padat kan? Sehingga tajak u Matang, apa tajak tengok? Atau bak ureueng meukat pisang goreng, ci eu nyoe dum ijazah ureueng S1, S2 dum, ibalot, ibalot pisang goreng. Mandum na péng abéh jak sikula. Oh, jeuet cit. Jak bak STM keudeh u Bireuen Teungku. Tapi nyang praktek, ukeue dayah lôn cit iju, bak bengkel Bang Tamam peugah Honda nyang tan kuliah. Apa teuh jalan itu teuma? Jijak nyoe berarti, lôn tanyong keuci pat. Tengok cara boh. Aneuk miet STM, ijak sikula bak negara, ijak praktek bak Abang Tamam kamoe peugah Honda. Meukeue muluk. Muluk deh. Muluk. Maka, ata ulama sekalian, dalam per tahun, seluruh Indonesia, di Aceh nyan mantong fakultas padum boh. I Langsa, i Lhokseumawe dua ada. I Matang, i Bireuen, Takengon, ha? 22 kabupaten kota, bèk tapeugah leubeh. Na fakultas di Aceh 25.